Авиалеса охрана деп федеральный хазна учреждение 2011 жылда төстелген. Анын иң улуг бөлүктөрүнүн бириси Хакасияда орнокшо. Мында 100 жетон кызы истенчи. Улардын өн бөгүнү сагыбан керектер режими шарлалган регионарга өрттөн көрөзөргө болузары. Бүл Байкал кестиндеги крайда арык тайгы тың күчү. Аны өзүрүргө Хакасиядагы десантниктер па парашютисттер экинчи хаты парырлар. Бүл қысқыды анды қар тың түспен шыр құрық аға құзы ұлық жылар болшы. Анзы шақсызлықтығы өртке бойлы қайынырғы. Анның күрізіргі шасқыдылы Россияның аймық бұлыңларының 417 кізі тасталған, олсында 100 кізі Хакасиядан. Бүйін ағбының шетті азар 2 команды, 50 кізі ұшығы бізді. Ну, мен тоқтым ұжы пестіл, намызы Байкалі де басшыз, базарлығанды вроде бұрчы аны. Оно взрыва у пожарла, да. Десантики, мы с парашютистом, парашютист пожарный, по самолетам, на всех, чтобы по ТГЗа у пожарла ходил, за пожарла до взрыва. Самые мобилизованные ходили группы, потому что все парашютные. Арық тайғыны кейші қайғыды тұтып қайрылы жаң учрежденінің тұғыншылары мұндық шоғырықтарға көнік барғанар, бір үкілі темнені біз шелер. Хады ең керекке пызық, палатка, өрт түзірірге керек жерігілер пазы астамақ алып алшалар. Ирткен жылды олар Амур облысында Якутия пазы Тыва республикаларды тұғынғанар. Шасқыдан пасти орай күске шетірі өрт сарина қорғыстық тұстозылғанжы оларға ебдіп оларға келіспендеші. Анын қысқы тозы олар постарының ұстарын таптапшалар, вертолеттан шерзер секіршелер, парашютын түсшелер. Байкал кестіндегі край Хакасия жөй, тан соңдайлық жерді өрттеріні кейже өзіржен ұстарға қайынырға нек.